Horas madihita saluhutna. Huria ni tuhata nauksahat di bagas joroon. Suak songoni namangi huton parmingguon secara live streaming. Masuk mahita di parmingguota. Taparadi marohata di bagas tangyong nahohom satoki di nganat tabi. Amin. Mari dihita sian buku de nomor 500 onopulusia ayat sada sahat rodi ayat patuluhon. Marhite-hite guar ni debata ama
dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma di Jehovah edenai baru, ay nunga di pabahin ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuaonna, nunga di papatar ibana hati goranna diadopan nyaka si pelebegu, nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatamdo, ikom manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Say parrohai mahami, asauduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihapor siaon nature, asa toktong makirim dihaheheon, dohot diha sangapon sogot silehonom mutuak kana porsea diho. Amen. Maredehita. Debata di Minggu Tasadarion sian Pesalmen 105 ayat 2. Eddehon hamuma ibana, palu hamuma parhinaloan upuji ibana, marnunangi mahamu taringot tuhalongangan akan nabinahen nai sudena, ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Mari dehita. Oh
poti madosata tuadopan ni debata, tapauduk be marohata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasohatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahatot dohami tubuh, jaladang adong hapor seaut di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sianak kadalammu, matsai godang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan di basam dohot asini roham, sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami, say ingot mahami hobar tuasi ni roham, dohot denggan ni basam alani goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Hatani debata taringo tuhai saan dosata. Aidang adong ibarnii, ay saluhud do pardosa, jalahurangan maradupon hasangapon ni debata. Alai akan agabe pitor, binahen ni basa-basa marhite siana sinirohana, hinorhon ni panubuson na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasian, marhite-hite hapor seaud di mudarna. Hasangapon madi debatana di kijang. Amen. Maredehita. Epistel di Minggu Tasadarion, sian panguhum 5, ayat sada sahat rodi 12, laus tajahama margati soring.
Ede parolopolopon di si Debora dohot si Barak. Dungi maredde masih Debora dohot si Barak, anak ni si Abinoam, diari nasasadei songonon. Tangihon ma hamuak karaja, jalatarehon pinggolmu, hamuak kapartogi, ahu sadiri tahe, naeng maredde upuji Jahoba, ahu naeng mamiltik perhinalowat di Jahoba debatani Israel. Malala akka dolok maradop pon Jahoba, lausongoni dolok Sinai maradop pon Jahoba debatani Israel. Hurangan partogi di Israel, hurangat tongon, paema hehe ahu si Debora, hehe ahu gabeina ni Israel. Lomo dorohaku mida akka si pareta Israel, dohot mida halak na toropi, akan nagirgir sumeahot dirina sian lomona, puji hamuma Jahoba. Sikat ni suara ni akan napagulut di labung partuaihan, dedehon boru-boru naing disi akka dengan bahasa ni Jahoba, dengan bahasa ni partogi di Israel, ujuna tuat lahumuli tubahal nabe bangso ni Jahoba marsonak-sonang. Ido sahatna martua dona tumangihon hata ni debata jalan au peopsa. Amen. Mari dehita.
taha tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon nidongata saha porsiaut disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantot di parbadia, adorak sohabubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit di panghuman ni Silatus, na mata tarpajal do ibana di hau pinarsilan, na tuat-tuan toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pemamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditod di parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria topanala Kristen akan abadia, dohot dihasaan di dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangauluan na sora sudah. Amin. Paduan suara kantate harmonik.
tabegema tikting masa dihuriata. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 Mei 2025. Naparjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu kantate. Topik minggu, dilehon debata hamubaon ni roha. Napaduaon, sintua pensiun. Sadarion minggu 10 Mei 2025 di ibadah jam 10 sadawib, patupau ni huriata do purna bakti manang pensiun dini tu inang. Sintua Parulian Mahdalena Boru Manulang, sian sektor gang 45. Pangidoan sian pihak keluarga alani kondisi kesehatan. Di sude ibadah papungu tanda kasih manang hamulia teota tujolo nilanggatan marhite amplop si pasahatota tu inang si tua Parulian Mahdalena Boru Manulang saliling marhobas di HKBP Sutoyo. Dung sipul ibadah jam 10 sadawib udutata do ramatamah di lantai 4 ni dohotan ni parhalado 2 halak perwakilan ganup sektor, 2 halak ganup kategorial, 2 halak ganup baduan suara. Patuluhon, Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin 10 Mei 2025, patupaon ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Konven Pendeta maringanan di HKBP Resort Ujung Menteng mulai jam 10 WIB. Paupaton, pendaftaran par guru malua khusus. Nunga dibuka huriata, pendaftaran par guru malua khusus turuas ni HKBP Sutoyo. Dohot tamu, naung marumur 20 tahun tu gijang. Pendaftaran ditutup tanggal 31 Mei 2025. Pembelajaran dimulai Minggu 1 Juni 2025. Palimahon, pertanyaan sektor. Di hari Kamis 22 Mei 2025, patupau ni huriata do pertanyaan sektor di sektor Halim. Nama jabui pertanyaan keluarga. Situa Dr. Randus M. Sihaloho, Inangi Boru Panjaitan. Alamat Jalan Komodor nomor 44 RT Walu, RW Walu, mulai jam 10 sia 30 WIB. Sektor Cipayung Ciracas, nama jabui pertanyaan ini keluarga. Dr. Randus S. Hutagaul, Inangi Boru Hutasoid. Alamat Jalan Tanah Merdeka 10, nomor Walu RT 14 RW Onom, mulai jam 10 sia 30 WIB. Dari Jumat 23 Mei 2025 di sektor Cibubur, nama jabui pertanyaan keluarga. Situa P. Sitorus Inangi Boru Gultom dengan tema Gembalakan Domba-Dombaku. Alamat Perumahan Taman Laguna Blok B Tolu nomor 10 Sada Transyogi Cibubur mulai jam 10 sia 30 WIB. Napa nopon, pertemuan Dewan Marturia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Jumat 20 Mei 2025 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupahon pertemuan Dewan Marturia HKBP sedistrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo mulai jam 10 saat jam 10 opat WIB. Napa pituhon, pertanyaan bulanan paduan suara HKBP Sutoyo. Di hari Jumat 23 Mei 2025,
Paduan Suara Ama Agape HKBP Sutoyo, Patu Paon Partangyangan Bulanan, Rap Dohot Keluarga. Nama jabui partangnyangani keluarga, Situa J. Sianipar, Inangi Boru Nababan. Alamat Jalan Kolonel Sutomo 2, nomor 32, RT 5 RW Walu, mulai jam 10 sia 30 WIB. Di hari Jumat 23 Mei 2025, Paduan Suara Kasih Choir HKBP Sutoyo, Patu Paon Partangyangan Bulanan, Maringanan di ruang utama gereja mulai jam 10 sia 30 WIB. Di hari Jumat 23 Mei 2025, Paduan Suara Kantate Harmonik HKBP Sutoyo, Patu Paon Partangyangan Bulanan, Maringanan di lantai 4 Serbaguna mulai jam 10 sia 30 WIB. Napa waluhon, kunjungan kasih. Di hari Rabu 21 Mei 2025, Seksi Perempuan HKBP Sutoyo, Naeng Patu Paon kunjungan kasih tu Panti Werda Kasih Karunia Kristus. Alamat Jalan Kemang KM 47 Bogor mulai jam 10 sahatu jam 12 WIB. Pendamping Pendeta L. Boru Gultum. Napa siahon, Mangebati Huria. Di hari Minggu 25 Mei 2025, Borhatdo Paduan Suara Kasih Choir HKBP Sutoyo, Mangebati HKBP Maranatha Cilegon, Resort Serang, Distrik 20 Sada, Banten. Pendamping Pendeta L. Boru Gultum. Di hari Minggu 25 Mei 2025 di ibadah jam 10 Sada WIB, Rodo Tamuni Huriata Sian SMP Santo Markus, Jalan Kelapa Gading Tolu nomor 30 Cililitan Keramat Jati. Lau mandohoti ibadah, Patu begehon edde puji-pujian, marhite kor bahen sangap ni goar ni tuhata, lau sekaligus promosi penerimaan peserta didik baru. Napa sapuluhon, Pascaraya HKBP Regional Tolu, Senin 26 Mei 2025 akan diadakan Pascaraya HKBP Regional 3 meliputi Distrik Walu DKI Jakarta, Distrik Bekasi, Distrik Deboskap, Distrik Banten, Distrik Sumbangsel, Distrik Jabar Tengdeye, dan Distrik IBT. Maringanan di Jakarta International Velodrome, undangan terlampir. Napa 10 sadaon, Parningotan Ari Hahanaek ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis 20 sia Mei 2025, Parningotan Ari Hahanaek ni Tuhan Yesus di Patupa Huriatado ibadah songo nasomal 5 hali masuk. Ibadah Parjolo masuk jam 6 WIB bahasa Batak. Ibadah Paduahon masuk jam 8.30 WIB bahasa Batak. Ibadah Patoluhon masuk jam 10 Sada WIB bahasa Batak. Ibadah Paupaton masuk jam 10.05 WIB bahasa Indonesia. Ibadah Palimahon masuk jam 10 WIB bahasa Indonesia. Kebaktian sekolah minggu Dohot Praremaja Mardalan Songona Somal masuk jam 7.30 WIB. Napa 10 dahon, Parheheon sekolah minggu HKBP Sutoyo. Hobartu Parheheon sekolah minggu di Patu Pado akar ragam ni kegiatan sekolah minggu mulai minggu 10 Welu 1 Sada Mei 2025, jadwal terlampir dengan tema Keselamatan adalah kasih karunia-Nya. Subtema melalui ibadah dan perayaan kebangkitan Manang Parheheon, anak sekolah minggu dan praremaja HKBP Sutoyo mengerjakan keselamatan yang Tuhan berikan dengan taat dan bersyukur. Napa 10 tuluhon, jadwal kegiatan pelajar Sidi HKBP Sutoyo.
Jadwal kegiatan ni par guru Malua HKBP Sutoyo tahun ajaran 2024-2025 sahat tuna maka tidakon haporseaon di Minggu 20 Juni 2025 terlampir. Nah pasaplopaton sumbangan. Di Jalo sumbangan sian. Suryani Nainggolan, bunga altar Minggu 10 Mei 2025 hamuleation di ulang tahun martaba Silas Niroha toktong sehat-sehat diramoti Tuhan. Lau pasikopon titingon boi mata jaha di titing cetak dohot barkut naung disediahon huria. Songonima saat di titing di mingguta sadario.
Marede hita sian buke di nomor 437 ayat sada dohot udutna laos di somahita pasahaton peleata sada A dohot sada B. Jesus, morning,
Kami ini di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima nama ngaramuti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani di bataan nama makulingi hita di bagasan minggu sedarion. Ima natar surat di ulauni apostel bidu 10 sada. Mamuka senait sada rodi ayat 10 walu. Songono mak tar surat di si. Alai di bigiak apostel doho tak kadongan na di Judea ima nong doho hape halak si pilibigu majakon hatani di batak. Gabi di bedaya kana porsea sia Jahudi ima si Petrus dung nakko kibana tu Jerusalem akanin nama. Bongok doho hape itu akahalak nasotar sunat. Jalarak mangat doho nasida. Alai jojor siam muda nama di patorak si Petrus nama sainin nama. Uju namar tangia ngau di huta Joppe huida ma di bagas atau diku mijur sadainganan na bilang. Nama ropat suhi tartatan sian gijang rodi jolokku. Dungi di nahupan onoti i huida ma di si akka si opak pat na ditano. Akka binatang dohot akka nama jiri rodi akka pidong namar tonga-tonga langit. Jadi hubegima suara nama dok tuau. Hehe maho Petrus seseati mak pangam mak. Ala ini kuma tok ka Tuhan. Aidang dukuida naramun manang nasuyas. Alai mangadusi masuarai padua halihon sian gijang. Unang ramud dok naung ni iasan ni debata. Rodi tuluhali do masa songoni dungi ditai masa luhu na musetu gijang. Dungi tongod diaka nasatok kini jong ma tuluhalak di julu ni jabu inganan nami akan na disuruh sian Kaisarea madapot tonao. Alai di doktor di ima tuau nasujadi ganggu rohaku madongani nasida. Alai aku pudodongan naunomon jadi hubungo tihami ma jabuni halaki. Di barita homma tuhami naung ni idana suruh-suruani jong di bagas jabuna nama doktu ibana suruh ma tuhuta Joppe majusi Simon namar guar Petrus. Hata honon ni ido tuho hata na tau pelua hon ho rodi sadok isi ni jabum. Alai mamukka do peau marjamita di si gabe songgok mato di purbadia tu nasida. Songon natuhita dimulanai. Di sima huingot hata ni Tuhani nani dokna ai do di dihonon ni si Johannes ade to di purbadia do di dihonon Tuhamu atong tung margugo maau mangabat debata anggudus du hape si lua na binasa basahon ni debata tu nasida songon natuhita akanaung gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus dung dibigin nasida hatai hohobima gabi dipuji ma debata akanin nama asadoho dohape tuhalak si pilibigu dilehod debata hamubaun ni roha asa mangulu ima nagabi sahak na hurian na hinaholongan di bagasan gorni tohat na Jesus Kristus nagabi topik ni mingguta sedarion di minggu kantate dilehon debata hamubaun ni roha amok kadongan sudi dorahita makalomohon nguduon banaing majupang nyan namar goraka hamubaon. Dan apalah situju hita kehidupan non songoni sianak kata oton nasalpu sahak tu sederion nak tu akati kinanengro. Sudi itu hita makalomohon tentu bahwa hidup hari ini harus lebih baik dari hari kemarin. Dan hidup kita hari esok harus lebih baik dari hari ini. Lapatanna parnguluoni ikomasa dui ate. Manang bui do honota bahkan di tongan ni zaman no daktar bendung hita perubahan yang terjadi. Bahkan hamajuan na masa. Segala sesuatunya memang mengalami nama waraka perubahan.
Na boido hita mamereng perjalanan ni kehidupan on, lumubi di hita tuaka generasi na tumua. Terkadang kita agak sulit menerima segala perubahan na terjadi. HP mau tidak mau segala sesuatunya memang harus berubah. Alanido nang di pada sisi nasik pe sona taro naking ketika perubahan terjadi, Buido merasa kita menjadi orang yang terkorban oleh perubahan itu sendiri. Buido makilala kita songoni. Yang walaupun sebenarnya tidak demikian adanya. Alena pasti tidak ada orang yang bisa membendung perubahan yang harus terjadi di Portibion, manang di tonga-tonga di ngulu hajol maun. Sasitunga idu nani suara wahom melihat tapar siajarin dan julu di persikolan apa yang disebut dengan teori Darwin ya. Teori Darwin itu nebui dohonon hera didok songonon. Siapakah yang dapat bertahan? Siapakah yang survive? Yang survive itu bukan yang kuat secara fisik. Yang survive itu bukan ketika tubuh sangat besar. Belga. Gimana menu belga rupanya? Tangininna. Tetapi yang survive adalah mereka yang mampu beradaptasi dan mampu menerima perubahan. Ido na survive. Ido na bui bertahan. Di tengah-tengah ni kehidupan on. Sienido bahwa perubahan. Bahasa gabe dido ibani teori evolusi walaupun tidak semua ya dapat diterima secara iman. Apalagi do imana bahwa manusia adalah makhluk-makhluk manang monyet-monyet cerdas di mana rupani. Zina julunei hira budak du zolmai akhirnya gabi bagak nuaing rupani songonak ke artis ninna rupani dang apalagi na gabi tebereng di sini. Tapi apa yang disebut dengan teori perubahan itu, teori evolusi itu, tangadong nabui membendung itu, semua akan terjadi. Tapi siapa yang bisa bertahan? Siapa yang bisa bertahan? Mereka yang sanggup beradaptasi dengan apa yang disebut dengan segala perubahan. Jadi lumubi dihitakan itu semua, terlumubi mau nanti. Ikon siap dihita oleh perubahan on. Topuro teknologi macehatop di 20 tahun belakangan on. Bodoh hita tersonggot. Tapi jangan lupa bahwa memang perubahan tidak bisa dibendung. Memang segala sesuatunya harus mengalami nanegwara na namargoraka perubahan. Alanidora di tongani turpuk tope jupak kita mai. Dang radi atau tidak siap dengan sebuah perubahan. Ternyata Alkitab juga mengajarkan tentang perubahan. Ada sebuah paradigma pemahaman pada zamannya. Terutama dari kelompok-kelompok Yahudi. Ia berita naudi nabi narita honi ikut tuhalak Yahudi doi. Dang bui tu luar nih naso Yahudi. Ikon naong mangguhyak kapatik-patik ni Yahudi do baru taruli nasida di namargor akka haluaon. Alanido benda terjadi latar belakangna si Petrus majamitai sada halak namargor si Cornelius. Sada tentara nih kerajaan Roma, halak Italia, di luar nih Yahudion. Na ujungna gabe Porsea ibana, nasida na sekeluarga, tardidi memana di bagasa guari debata ama anak doktor di Purbadia, di hubasi si Petrus. Torsaha do beritai tu Yerusalem. Berita na dianggap sebuah cerita yang kontroversial. Molon waing rupani berita na viral maun rupani. Idu ben nalido adi dibiya kapostel doho takkarungan na jiria ma nong doho hapi halak sipili bigu majakon hatani debata. Yang sebelumnya mereka tidak bisa memahami itu. Alani mesti di gabi dibadai na Porsea si Yahudi masih Petrus dung nakko kibanda tu Yerusalem. Dibadai mana? Dimasalahkan. Aina bongo doho hape hotwa kahalak na sotar surat jalarak mangak ko doho nasida ninna. Ya. Alani berita na kontroversialon na pinatupan ni si Petrus na bongo tibana tubagas ni si Cornelius jala Porsea di cerita honi mana ma ya.
Waduh kisah nih, bagaimana roh Tuhan bekerja, bagaimana Tuhan memerintahkan dia untuk melakukan itu. Alina yang berengot tadi son, ima berita naulion, bagaimana kita bisa keluar dari apa yang disebut dengan sebuah kebiasaan yang kita pertahankan. Ketika kita merasa zona aman kita terganggu, sedikit pun kita menganggap itu adalah sebuah dosa, sesuatu ketidakadilan, bentuk daripada penindasan dohot akaragam nasing. Ketika kita sedikit terganggu zona aman kita. Hak Kristeno toppe hera songoni itu tak hilala. Hera mula ataradong ne baru rupani. Ditongani huria. Toraha mata dok. Ay dak somali. Tak somali dah. Tertanggap di sebuah pelanggaran hukum yang sangat luar biasa gitu. Pelanggaran aturan gereja. Sudah itu di luar norma-norma. Ujungnya boha. Bacongot-congoni mak. Terus bahasa ni utanami don. Medok song-song. Congot-congoni. Begitu-begitu aja terus gitu. Gak mau berubah. Alanido bahasa disuarakan HKBP tahun 2025 tahun transformasi. Rekod merubah beragam hal kita. Rekod kita. Pai baru pemahaman. Pai baru pertodion, pai baru pangatusyot tadi hata ni di bata. Dang be. Diturpukon idona terjadi. Aka tokoh-tokoh ni huria do hati heno ni nasida rupa ni. Datar songgot nok perjulu Kristen, nok perjulu majalo barita nauli. Ai bahasa di si Petrus song ni. Bakka dibedai di mana ninna di sirupa ni. Di sodora hitan yang mamereng ate. Adonggo filosofi pendidikan madok songonon. Bukan yang biasa itu yang benar. Tetapi yang benar itulah biasakan. Jadi jodoh kita menganggap hal yang biasa itu adalah mutlak sebuah kebenaran. Tapi belum tentu. Belum tentu. Alewado kita membiasakan hal-hal yang benar. Di perdalanan ninguduon. Jadi mulo pasobuhon halna biasa dan menjadi kita anggap sebuah kebenaran. Ini idona tarok naking dang siap kita dibuat tu hai baruan. Hape sasito nga berita nauli pema buat tu hai baruan do. Molotobi mingkut ta sa dion dilehot debata hamu baon ni roha perubahan. Siap menerima segala perubahan. Dalam iman kita juga jangan pernah kita merasa bahwa songna tarok naking sangat terganggu ade. Zona aman ni perngulota, zona aman ni hakristenota, zona aman ni perminggota. Sipata di perminggut tope, holanotik adung beda, rupani tersunut. Bah, ya don. Ya adu alami songoni. Tiki posodo piau duli-duli du piau bedita. Baru masuk mau tu sadenganan huriei. Kubereng mak gudang guak kana pasubulung duli-duli. Alilak kamar minggu, tak kamar minggu. Aliang gue dilapo, najago-jagoan marede. Suara satu. Terbegitu bekasi. Nah, tipu-tipu suara anak. Hubapu ngomong. Marede mahidabah niku. Kuliah lagu Kristen. Hubam batu gereja. Pakai gitar marede. Marede lagi. Jago deh nih. Tak pula nama muji rupani. Soalnya dini punganin anak ingat dodo nya kantatiar rupani. Bagak niat dinai. Ala ibu tu hamu doh lamared dia lah keluar minggu. Bah, terhona sidang dua bah. Silakan itu. Ai duli biar hoti hei. Babungu. Sojo hamu pendidikan. Nalau tu dia lebih nomuna ke bibion hinda. Tebbe mebiarau. Ai na haruna salah nak kiku bain waing narwaku. Sepertinya saya tidak yang salah. Khutbah saya juga tidak ada yang salah. Apa yang salah? Jauh batak setiap biak kamang. Ayah ada salah. Dang binoto biak. Ngagamu ay kamu hurion. Nina. Lem suhu boto. Le bingung ngau. Ayah ada nagamu naing. Lapatan ngamar laok. Buti. Setiap itu dipuai mahamuk kamang. Ada horwa. Dibuat kamu keduli-duli margitari di gereja. Nina. Persoalan bervokal grup pakai gitar. Ido. Ay buah horwa gitar ini ku. Dilapo dui gitari. Nina. Jola dilapo do bui pakyo gitar dang bui bono tu gereja. Jadi bahape tapa sobun nih merlo-merlo lagi mar gitar bass dia segala macam mati. Itu soal paradigma.
Mereka menganggap, je sampai hudok do hati ai. Au baru de pe dita. Tung la ila por kamu pe tau tuwe boru sonari rade do au niku. Lapor hok kamu. Nah hubuat do di tu gereja margi tar magedo. Ali yang gue de nadi lapuani de di sonang gue salah mak. Ali yang gue berita nau di do marhiti gitar. Song ni malo-malo kagel lekte maredde niku. Itu yang nanek kudo di siropani. Di gereja pun terkadang kita susah menerima hal-hal yang baru gitu. Walaupun sebenarnya positif, kita tidak melihat positifnya. Kita terlalu melihat hal negatifnya. Nah negatifnya itu perjulu. Tidak positif thinking gitu. Itu na taruh nakingan. Waduh asa naing mengalami perubahan. Soalnya diturpukon rupani. Dak persoalan ngata bahalak nagabi melua binain ni berita naudi. Dangi dibereng secara positif. Akahalak na di Jerusalem. Tapi mereka melihat. Ba. Ngapa malu-malu hobi si Petrus. Mangat do iba narap dohot akka si Pilibegu. Gabi dohot talaki di tu bagasa guari de bata ama anak notod di perbadia ina. Itu sebuah latar belakang nabui natarok naking. Alain yang dohonon na di si sasitong nga berita nauli asini rohani de bata dohot holong ni de bata tidak terbatas oleh apapun. Sesuai dengan ukuran di Portibion. Kita hajol mau do yang membangun tembok-tembok perbedaan. Tirai-tirai pemisah. Kita hajol mau do yang membangun ini. Tapi Tuhan tidak pernah mengizinkan itu. Justru merobohkan itu. Sedia pe latar belakangnya. Latar belakang status sosial kah yang menjadi masalah? Aido takas di doatani di bata di gede di sapleluikan. Ai dangadong di si Yahudi manang Junani. Dangadong di si hatuban manang anak mata. Dangadong isi bawa manak paropuan. Alai saya dari sida di bagasan Kristus ninna. Tidak membedakan status sosialnya, tidak membedakan rasnya, warna kulit, dan tidak membedakan jenis kelamin. Alai sadado nang di bagasan Kristus. Ala nidora marhitisia nido sejarah awal bahwa berita naudi juga ikut tarulido di luar nih halak Yahudi manang na berlaku secara universal. Haluau ini berlaku tu sudah jolma di Portibion. Sahat tu sadarion ikon nang di suara hodi. Tu nasa home, nasa bangso, nasa perhataan dong di tengah-tengah ni Portibio. Jadi unang lupa kita. Marhiti odo sejarah awal. Wasa gabi sahak berita nauli di Tanah Batak. Anggo paradigma nalilingi do cugari dope ditiup hati hai. Tangadong na memulai sungan Nabi Nabi si Petrus. Memang tak sahak berita nauli di kita. Tak sahak berita nauli. Karena tetap akan menganggap bahwa berita naulion claim gitu ya. Hola Tuhami do. Berita nauli. Hola kami do na pinalua ni Kristus. Di hak Kristeno tope boidui. Dengan merek gereja juga terkadang. Adiran sekte. Hami do na niguhan dito di perbedia. Inna. Anggo hamu. Tang apa lebih noto to di dia to di na hodero. Manang nasibona ni buluido. Na mangguhiaw manang edang nina. Rupa ni. Hola nasida do na diguhi to di perbedia. Itu juga klaim gitu. Kuasa Tuhan itu tidak dibatasi oleh apakah merek gereja juga, denominasi, tidak. Ala itu sudi naradi rohana naikon pakion ni debata gabi bahan. Setidaknya lani minggu sedarion minggu kantate. Minggu kantate nomor 8 edi humay dina ibaru di Jahuba. Takas do dihita secara khusus ala Kristen. Apalagi kita halak bata kate. Marede daktar sirak kita. Sien ngulu parsaurata manang tadok maju ibadah ta di debata. Alana memang makna nyanyian memang betul-betul ya yang nyata dalam hidup kita. Soalnya nidok nyakana bisuk rupani di dalam dunia sini. Nyanyian itu adalah salah satu ekspresi jiwa seseorang.
Jina budu sada halak mengekspresikan sesuatu dari dirinya, apakah sukacita, apakah duka cita, apakah kekaguman-kekaguman atau hal-hal yang lain, dia ekspresikan dengan nyanyian. Tikilas rohana maredde ibana. Songon si Deborah, doh si Barak naking di episteli, ketika mereka melihat kuasa Tuhan yang luar biasa membebaskan umatnya, mereka bernyanyi. Maredde mana sida, nani uluhon ni si Deborah, doh si Barak. Di papungi mana bangsoi memuji pasangap de Batak. Ali dia itu halak Batak pe malo marsak kita mengadung ade. Benda gudang do edi adung ni halak Batak. Ya. Kita ekspresikan juga itu dengan nyanyian, ya. Songonan hidup nyak kasuku nasing ayang gua halak Batak ko malo makatai. Songoni nama malatang-latang inna. Ali holam maredde mendayu-dayu inna. Etro maredde adung matong. Inung inna kan. Artinya nanik tabereng di si bagaimana orang Batak juga ya mengekspresikan semuanya kehidupan non marhiti si anak edde alani neng dohonotta wa di minggu kan teteon do nanek si edde honotta do nanek si edde honotta satu nanyata ima si edde honotta ala naung dohot manang naung dapot tita haluaon nabi nuani Kristus. Karena kita telah beroleh keselamatan. Ini yang menjadi harus nyanyian kita. Odonan yang berkumandang. Taidehon maka mulia tehon. Ya. Karena apa? Satu hal yang harus kita renungkan yaitu karya terbesar Tuhan bagi kehidupan umat manusia itu ialah keselamatan. Odo karena balga ati dihita hajol mau. Jala odo hasurungan yak kana porsea. Hasurungan ni hak Kristenon. Habujungat tamaun. Bahwa di dalam kekristenan ini ada jaminan keselamatan. Ada jaminan keselamatan. Persajarihamu uga monasing. Tidak ada jaminan keselamatan. Alianggu bibil tau mengajarkan ada jaminan keselamatan. Yesus sudah datang. Dia mati, dia disalibkan, dia bangkit, dia naik ke surga. Menyediakan tempat bagi orang yang percaya. Ini jaminan keselamatan ini di ngulun yakka naporsea atau alani buadu hita nang makanguluhon haluaon ya naung pinaredini Kristus di hita pakanguluhon ta ima asa totok kita di bagasan hasatiaon jala totong di roha mauliate tung alani asini rohani debatado na paluho kita sian nasa huaso dohot gongkomani do sape di hamuak kadong asa porsiaon selerion pabor hatot tado inang situa baru manulang memasuki masa pensiun. Nyandang naung 55 tahun umur nesida. Kisaran 60 dobe. Ala ni hahi pason ni pamatang nesida. Di paido nesida marhiti keluarga. Lapatanna adok pang kanguluhon ni nangon. Sububi hula ulau tohonakku merasa merdosa nesida. Ate dang buji ula bela ni hahi pasonna. Ji umunema nasida di jalon nasida untuk dipensiunkan oleh Huria di paborhat dohot denggan ate taha muliate homak tutu hatai nang dinang pe nang disudi keluarga muliate mainang di pengabdian anggo di kepolosamu ketulusamu na melayani tiki hipaso hati dakonokuri na tulu taonon di narapita ate muliate mainang dah di paso-paso Tuhan maka pelayanammu paku besiomu songoni nang aka pinoparmu pe ate sita be Tuhan makasih ni roha mersangak magwar ni tuhata marhiti ragam ni paku besion nak pinatu pamuna amin mertang yang mahita mulia tema Tuhan dipakulingi hatam dohami marhiti minggu sedarion di minggu kantateon asa setotong edde honon nami Tuhan tutu haluaon nok pinaredim di ngulunyak kana porseri ho Jalatu saluhu doa sinaroham dohot holongmu marhidi baridam nauli ikut sahat asa dangadong dorpi parholangan dangadong na memulai tihami nasa zolma di hasianganon alai konektaruli do nasa bangso di hasianganon di haluaon na pinarademi ido baridam nauli adi Tuhan alani nungadili hoko hamu baun ni rohai tu tungulu ni hami hajol maun
nek kanguluhonon nami meng jalalam taddaun nami ma di balga ni asi dohot holong ni roham tutu marhiti haduaun na pinaradem diakana porsiadiho pahot matuhan jala patugu hatam nama makulingi ngulu nami di minggu sadarion lasihut musia Tuhan di minggu sadarion paborhaton ni huriamma tu masa pensiun inanami situa parulian Magdalena boru manulang sian sektor gang opak 5 siala hagalion ni pamatang nasida eli Tuhan hupabor hatami mana sida memasuki masa pensiun siat tonga-tonga ni hapar haladoni hasupasu maka pakubesyun nasida na salilingot Tuhan saliling mengap di nasida songon ula-ulam di tonga-tonga ni huriyai pasu-pasu manang sudi akapinopar na manang na di dia pe ali Tuhan marhiti akana niula ni tangan nasida pe setotong ma pasahat ragam ninang akka asini roham sok songoni mali Tuhan patupon nami akka pakubesion kategorial dohot pakubesion na maragam di tonga-tonga ni huriami di mingguon sehoma totong na margugui ho kami akka para haledum Tuhan lau patupa na muli na dumenggan asa tau gabi puji-pujian hasangapot di guarmu saluhu neng alani muliati ma di pasaha rohanami tujulum Tuhan disudi asi dohot holong ni roham na mangaramoti daging nakto dinami saluhu na alehu tusi Tuhan ra adong doak karuas ni huriam na dibagasa parsahiton noaing nakpe soharu hupa jojor hami guarna sida sada-sada tuhoma hupa sahatami nasida di Tuhan nasa gonggomammu nasida ape honommu tangammu Tuhan margugui hon nasida asanggit Tuhan margugu nasida maka monakko parsahitoni pasu-pasu akka tindakan pasu-pasu akka ubat na pinatupan ni akka dokter tim medis tu nasida di Tuhan pakai mega bigugu ne baru pakai mega bihahi pasod di nasida ali lumubi Tuhan partod dion nasida nek totong hiras pasahat ngulu tuho ay holak kodo haroron ni gugu ne baru di ngulu ni akka na porsia diho imana gabi pos ni rohanami ali Tuhan alani hupasahat tami matangyang namiot tuho kolam mga sahon guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin mari di mahita laos ta pasahat ma piliata tujulu Amu selalu
masuk mahita tuna paborhaton inang situa Parulian Magdalena buru manulang tu masa pensiun dinamarede hitan nosian bukit de nomor operasono pulupitu Roma 70 inang situa na didampingi oleh keluarga mak. Marede maida. Julu mahita perhalado na marbaju parhubas Urian itu hatta taida dunuaing jongjong dijuluon inang situa Parulian Magdalena buru manulang nunga diguhina sida tikki pangulau di huriaon hobartu pangiduan ni keluarga siala parsahiton tohonan hasituaon hoddo songo situa nasida alani tamado pasahatota hamodeteon nerohatta tutuhatta namad dongani namar guigugun huhut patauhon nasida salilingon mangulahon tohonan nasahat tunasida akup nii udeno pasahatota mauliati tunasida nang makalujahot tohonani di tonga-tongani huriatta paborhatota manasida lau pensiun alanita begima surat keputusan pensiun nasida. Surat keputusan pensiun nomor 00 sada 07.6 garing STY garing SK pensiun garing distrik 8 garing 5 2025 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Sutoyo Resort Sutoyo distrik 8 DKI Jakarta Raya menerangkan bahwa nama Situa Parulian Magdalena buru manulang umur 63 tahun, tanggal lahir 8 Juli 1962, alamat Jalan Maijen Sutoyo, nomor 16, Jakarta Timur, dari sektor Gang 45, ditahbiskan menjadi situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 23 Desember 2012 oleh Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH. Pensiun dini di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 18 Mei 2025 oleh Pendeta Sawari Togatorop Sarjana Muda Teologi. Jakarta 18 Mei 2025 Pendeta HKBP Resort Sutoyo Pendeta Sawari Togatorop. Pakiwa Sindosida saliling mangula di HKBP Sutoyo songonom mana perjolo anggota seksi sosial tahun 2012 satu 2010 tolu. Paduahon anggota par tahun 2010 satu 2020. Patuluhon kepala urusan rumah tangga HKBP Sutoyo 2020 satu 2024. Pawaton aktif situa sah Rodi Sadarion. Jakarta 10 Mei 2025 Pendeta Resort HKBP Sutoyo Pendeta Sawari Togatorop. Songonima SK na pinasahat tuinang situa Parulian Magdalena buru manulang. Dihamuinang situa Parulian Magdalena buru manulang obartu aturan ni huri Kristen Batak Protestan nung ngadiguhi hamu pajuan nasahat tu hamu marhubas songo situa di HKBP Sutoyoon madok moliate do huriaot tutu hatta napatupahon napatauhon hamu marhubas hobar tutohonan nasahat tuhamu nunga diguhi hamu panguluyon na pinodahom muna uju majalo tohonani
Tamado hamodati honon ni huriaon pangulau muna nasalilingon jala sudi ruas mangidohon anggiat di jalo Tuhani akapaku besio muna gabi pilihan na hucus jala mabuah pasu-pasu jala patuguhon hapor siao dia karuas na hinubasam muna sudi ruas Di hamalate rohanami do pakusimuna inanam situa pensiun. Sa salilino. Di pasu-pasu hatta mai bahan sama ikwan. Jalalas rupa mau. Saya dirame di tempat taimaha. Mari masa pensiun. dihamuinang situa parulian Magdalena Burumanulang mardonga pos ni rohani di bata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot to di purbedia pecium mahamu sian ulaun hapar haladu di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sai di pasu-pasu tuhatta maka pakku besio muna nasalilingon jala diramoti mahamu diaka ari-ari sidalana muna ditiki nanengro. Amin. Martang yang mahita alit di pada anami namarhabang sa di benua gijang nagukasi dohot holong ni roha mga sahon holong ni roham hupasahatami hamuliatian ni rohanami ala pangurubiomu marguguihon na posomon seliling marhubas di huriamon sabay mamarparbui pakubesyon na jaletupahi tau patuguhon hapor siyaw doho pakirimon ni ruas ni huriam di hanguluas sugut modo tukpe matsohot sian hapar haladon say palas rohana jala pahipas asatotong masitutu mengula mabuat jolma tu haluaon tangamu naguk pasu-pasuma menugu-nugu nasida asatotong manay di bana tuho pasu-pasu keluargana yanakonna doho pinoparna asarap mengulupon pasu-pasu nanilihomi pinuji maho Tuhan ala sudi dengan ni basam amin. Cinuma separ tahun lapasahaton cendramata sian huria. Jadi imainang di parade huriat tado di son songon cendramata songon ingot-ingot donate songon anido ni halak batak ia uloson ulos na gajang mau murmu tuari naneng ron di pasu-pasu tu hatta si torok rabu ninna torok nak pinoparmu ate jala ragamma nang akka pasu-pasu ni tu hatta jalom mutuakari naneng ro alanilas maroham majalo ulosonate di bagasan pos nerohat itu Tuhani tabalik ihu mak muse inang hobar tunong niaturhon ni huria las maroham majalo titinon nade ya ingot-ingot mod diho na dipakai Tuhan iho salilingon mangula marhubas di tonga-tonga ni huria ni tuhata alani las marohaminang majaloon di pasu-pasu itu hama nangulum tuakari nanengro.
Noeng Buima inang hudul jolo. Buama tubuh amu maju nasida. Jala hita Buima hudul jotu inganata. Pinasaha matiki parjulu madokhata na mewakili ruas sian sektor gang 45. Jala ihud manon mewakili parhalado ima amang situa Dr. Luhut Turnip. Jala mangihu mamusian non mangapu sian keluarga ni inang situa PM Boru Manulang. Partikian upasata memang Tuhan. Horas madihita saluhut na amanginang. Nahu parsanga pihami amang padita reseho dohot inang. Sude amang padita dohot inang nang dongaku parhala dohot inang na adong nuaing di parmingguata saderion tuho edaku las maroha sau do pangiduan mi iko jalo omu pensiun mi di ngulumon inorhon ni parsahito ni edaku gogo mamartangia anggia tungi paso madala ni nguluon nion bereko anak muna sa sadon anggia boyong manguli benom muda di ngulu muda inang dah juga buat kamu bang titik mama pakai waktumu buat mama lihat sendiri dia sakit ya. Jadi Tuhan tamaida nama masuho asahipas so madala ningulwon lopi tangamu di pedomamu pasaha daging naktordim tutuhani anggiat hipaso madala ningulwon dope tokerin namangihut boy ho mamemehon akan naulina dengan tusude paparami daida martangi ako lopi tangammu anggiat nang neang pakilalanmu talus sude sahit naloho di pamangami iba pe songgok doroha mangida parsahitomu alai saluhu nai di poto Tuhani doy alu-alu homma tu Tuhani imana do pangalu-aluata di imana do sa suluhut na marujung akaparsorion di bagasan lasniroha di bagasan dame. Daida tadok mamalate toktong tutuhani anggiat say diramoti saluhut dioloy saluhut sakap ni rohami lumobi anak mon pangwaram mon asaboyon marhasohotan. Songoni mahata sian hami tuhat tama nama maso-masohita saluhut na horas madihita salhuna. Selamat hari Minggu. Didi mamusia mewakili parhalado pinasahat tu amang situa Dr. Luhut Turnip. Nahu parsangapihami amang pendeta Resot Sutoyo, amang pendeta Doktorop Dohot inang Guru Siregar. Nahu parsangapihami amang dohot inang pandita naro amang Simamora. Nahu parsangapihami amang dohot inang Sintua KBP Sutoyo yang kami muliakan kepada KUR Perempuan KUR Kantate yang telah memberikan puji-pujian di ibadah kebaktian pada siang hari ini. Yang kami kasihi semua yang ruas yang hadir pada hari ini. Horas Madita Salutna. Jadi berdiri kami di sini sebagai perwakilan dari Parhado Sintua KBP Sutoyo untuk memberikan kata sambutan perpisahan dari Inang Sintua Parulian Madelena Boru Manulang. Jadi kami
learning atau belajar di Sintua bersama-sama di tahun 2010 selama 2 tahun sampai dengan tahun 2012. Waktu itu uluan kita adalah Amang Pendeta Jeffrey Stindaun. Setelah kami selesai learning selama 2 tahun, Inang di tempat di ruas melayani di ruas Gang 45 dan kami melayani di sektor Warung Gudeg. Kebetulan kami berdekatan dan kami memang saling bertukar informasi. Jadi segala pelayanan kebetulan karena dekat kami, kebetulan Inang juga ini dia melayani di Persautuan di Perdatam, sama-sama kami di situ. Yang kami tahu memang Inang ini sangat semangat ya, luar biasa dalam pelayanan baik itu di gereja maupun di lingkungan. Terlihat dari setiap pelayanan yang diberikan itu selalu memberikan makna. Itu yang kami ketahui. Pada kesempatan ini Amang Pendeta Toke Torop, kebetulan tahun ini di gereja kita HKBP adalah tahun reformasi, di mana gereja HKBP harus mengetahui setiap kebutuhan daripada ruas kita. Sektor kita ini sudah cukup, gereja kita ini sudah cukup berumur. Kami kebetulan sering beribadah jam 6. Jadi itu banyak amang yang memang sudah berumur. Saran dari kami supaya ruas kita yang sudah berumur supaya lebih diperhatikan. Bukan hanya pembangunan fisik daripada gereja kita, tapi pelayanan-pelayanan ke rumah sakit, pelayanan-pelayanan untuk ruas yang memang sudah berumur dan tidak bisa ke gereja, kita harus jemput bola ke sana untuk memberikan pelayanan. Satu lagi mungkin kepada Amang dan Inang yang mungkin sudah lama beribadah di sini, berusia di atas 70 tahun. Kami mengharapkan supaya menyarankan juga supaya diberikan penghargaan. Gereja-gereja HKBP yang lain itu sudah melakukan. Jadi umur 70 tahun diberikan bingkisan atau ulos, diberikan penghargaan kepada mereka. Karena 70 tahun, 75 tahun, 80 tahun kami lihat masih banyak di sini Amang. Itu saran dari kami. Sekali lagi kepada Inang, izin saya untuk memberikan pantun Inang. Pergi ke kebun memetik jambu, jambu dipetik saat matang. Terima kasih atas pelayanannya Inang dan selamat menikmati pelayanannya. Demikian ke atas sambutan dari kami. Sekali lagi sehat dan sukacita untuk Inang Buru Manulang. Selamat menikmati Purna Bakti. Tuhan memberkati. Amin. Pinasaha matiki mangapu tu hamu hasu huton sahalak ma na pasahaton. Maulate upasatami tu Amang Pendeta Resort. Swansoning tu halak Amang Pendeta dengan Amang Pendeta Resort na dong di HKBP Sutoyo. Swansoni ma dia Amang Sudina Amang Situa do Inang Situa na adong di HKBP Sutoyo. Mula tegudang upasatami tu hamuna saluhut na Amang Inang ruas ni HKBP Sutoyo. Suang-songoni nang sektor manang wilayah Gang 45. Nung atutu sedarion di tanggal 15 Mei tahun 2025 kakak nami manang inangon pensiun sian tohonan manang hasitona madok mola tegodang dohami tuhamuna saluhut na inang.
amang ruas sude na adong di HKBP Sutoyo-on. Huberek kami do songon nandilamuna songon tu inang namyon Cintera mata song ninang ulos na gajang. Molo petutu dia pala partikianon takas do taboto manang diberek kamu na amanginang. Inanamyon memang nang sempurna do pe sahatu ono 25 tahun umur na pensiun. Ala takas sonong tabereng ala ni kesehatan do ati amanginang. Jadi mangido do hami tuhamuna sa luhutna. Ruas ni HKBP Sutoyo asa buah kamu ditangyang muna. Marhitehon naun nilian ni huria HKBP Sutoyo ulos na gajang tuinanamyon lam tuhipas na matutuyibana. Boy do pemana manguduti ari-ari ngolu na nilai Tuhan di ibana. Parjolo hami tuhalamang pendeta doa katu inang citua amang di pelayanan ni inanamyon selama 10 tahun mangidoma apa media kekurangan na pasti namanya kita manusia pasti ada kekurangan. Mangido hami di bagasan uduk ni roh amanginang asa salopo kamu nama kekurangan nai alai di pelayanan ni inanamyon selama 10 tahun songon nakening na dihatan tuhata tiupamuma jamita na nilehon na selamon tuhamuna saluhutna. Di Lukas sada ayat 27 dangadong na sotar patupa debata di patupa madina namyon sinasiroha marhitehon hahipason ima pakirimon nami dopena tu inanamyon asa totongi mana di bagasan hahipason lumobi songon dokon ni inang nakaningan sian gang sapulsia manang sator ni halahi yanakon namyon na somarhasohotan dope marhitehonon yan tibume bana dapok rokap na atak kenang amang. Jadi silonon nami dan gajang mau lihat godang mahu pasahat tami tu amang pendeta tu sude dongan nikakaon pangulan akal situa tu hatta marajen hurema nama masu hita saluhutna mau lihat madihita amangenang. Ya, songoni macara pawarhaton pensiun tu inang situ APM baru manulang. Anon dong harwar minggu hobar tua kaudangan nong di pasahat tua kategorial dot perwakilan senaka sektor rak mahita patupa cara ramatama di lantai 4 ni gedong serbaguna. Jalan mangihut anoduku tapa ujung per minggu non molope daktar bani nangor rajong-jong liling jalangotta di juluo nate. Jadi molope tung hami anno dipitu nagabi hita masih jalangan nate masih maklum mahita. Alani di nama rede hita sian buke di nomor 475 los jong-jong mahita saluhuna. Ali di Batama namin di Benua Gijang, oro haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na Saudi bahasa na mau diutus. Upasat kami masian na nilai tu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na hucus di julum paso-paso may jala ramoti asahu parhasya kami pilihan non pati bulho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion buhay marohanami marhidi-hidi to dim asa lam huta dahami
Godang ni silehol-lehol mi Tuhami, asalam girgir hami mardok moniate Tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harjaumu, say saut malomo ni roham di banu tongosong na di banua gijang. Lehon matuhami sa dariok kang ulua siapari. Sesama dosa nami, songo panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihut tu pangujunan pelua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama buhina Tuho, jala asima rohana midaho. Didepakon Tuhan di batama buhina Tuho, jala dipasaurhon madamena tutodi.